txoj lus yog cov kuv mim yug peb sab ntsuj plig. No ces peb hnub no peb zoo siab txais tos Vajtswv txoj lus ua ke, lub sij hawm no peb zoo siab txais tos. Ua Vajtswv tsaug. 2020, lub koob tshaij tsis nco txog Tswv Yexus los yug, muaj lub npe hais tias kev kaj siab rau ntiaj teb. Raws li koom haum nyob, koom haum txoj moo zoo Nyab Laj qaum teb mas muab tis lub npe ua lus cov tsib hu tias npeeg a tso tseem thev. Qhov no yog ib qho txoj kev kaj siab kws peb tau los mus txais 2000 xyoo dhau los uas yog Tswv Yexus tau los mus yug ua ntiaj teb tus Cawmseej. Ua ntej yuav txog lub koob tshaij no ces koj peb mus rau pem tej nroog ces yeej muaj cov ntoo Christmas no ntau heev rau cov tsev kws lawv muab. Tej nroog loj lawv yeej cab teeb thiab npaj tsob ntoo Christmas no ib lub hlis los lawm. Thaum nyuam qhuav nce kiag lub 11 hlis ntuj xwb ces nom tswv thiab tej koom ti loj lawv yeej npaj tsob ntoo no tej tsob zoo nkauj tshaj plaws rau lawv tej tsev, thiab lawv yeej los mus lo tej txwm ntawv hais tias Giáng sinh là sinh sản. Hauv tej khách sạn, xws li khách sạn Mường Thanh mus rau khách sạn qhov twg los yog tej lub khách sạn loj ces lawv muab tej no coj los tso rau hauv. Luag tos txais lub koob tsheej kws Tswv Yexus yug. Txawm yog lawv twb tsis tau los txais yuav Tswv Yexus ua ntseeg los lawv yeej los txais lub koob tsheej, rau qhov tias lub koob tsheej yog ib lub kws Tswv Yexus los coj kev thaj yeeb los rau ntiaj teb. Peb paub hais tias vim li cas ntiaj teb sawv daws hwm lub koob tsheej. Hnub Tswv Yexus los yug xwb ne ces hnub ntawd nws los hloov lub ntiaj teb. Lub ntiaj teb no muab hais los ces kom peb to taub tias thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb no los mas tsis paub puas tsawg phav xyoo, puas tsawg caum phav xyoo lawm. Tab sis tam sim no peb suav yog 2000 xyoo, no ces yog lub suav thaum uas Tswv Yexus los mus yug es ib txhis kis li ntawd los rau hnub no, ces sawv daws suav tias hnub Christmas, hnub tseem ceeb. Ces peb los mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau nqe cim hnub no, peb los kawm txog Lukas tshooj 2 nqe 14. Lukas tshooj 2 nqe 14, mas peb los mus nyeem ua ke, yog nej muaj Vajtswv txoj lus nej nthuav, peb los mus saib Lukas tshooj 2 nqe 14, saib Vajtswv txoj lus nws qhia li cas txog qhov tias kev kaj siab los rau ntiaj teb. Peb los mus nyeem Lukas tshooj 2 nqe 14 hais li no: Thov kom Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej tau koob meej, thiab thov kom cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb txhua tus ua haum Vajtswv siab tau zoo nyob kaj siab lug. Nqe no los, nqe no yog nqe kws tseem ceeb rau peb kev kawm thiab lub npe kws peb los mus ua lub koob tsheej no. Ces ua ntej peb los mus kawm Vajtswv txoj lus, peb los nco taub hau kuv coj peb thov Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj yog peb tus Vajtswv kws zoo kawg nkaus. Koj txoj lus tau qhia meej rau peb thiab koj txoj kev hlub. Koj txoj lus nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias koj yog tus kws hlub peb, es koj txib koj Leej Tub Tswv Yexus los mus tuag txhiv peb thiab los mus pab peb, yog peb ntseeg nws peb tau txoj sia. Es Vajtswv yog ib qho koob hmoov koj muab rau peb. Es koj pab peb kawm koj txoj lus hnub no muab lub npe tias txoj kev kaj siab los rau txhua haiv neeg lossis rau lub ntiaj teb no lawm, kom peb paub meej qhov ntawd. Es peb ua tsaug peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Mas peb los mus saib txog lub npe kws peb los mus kawm no, mas muaj lub npe tias kev kaj siab rau ntiaj teb. Mas qhov no peb nco txog thaum Tswv Yexus los mus yug, mas Tswv Yexus tau los hais ib qho ua pov thawj rau peb. Nyob rau Lukas tshooj 4 nqe 18 tawm ab, mas qhov ntawd mas Tswv Yexus qhia tias tus Tswv tus Ntsuj Plig nrog nraim kuv nyob, rau qhov nws tsa kuv ua tus qhia txoj moo zoo rau cov neeg txom nyem. Vajtswv txib kuv mus qhia txoj kev cawm dim rau cov neeg uas raug kaw. Txoj kev kaj siab no mas muaj peev xwm los pab tau tib neeg, pab tau tib neeg cawm cov neeg txom nyem thiab cov neeg kws tau raug cuab raug kaw. Raug cuab raug kaw mas tsis yog tias peb sab nqaij tawv, tab sis dab Ntxwg Nyoog tau muab txhua tus kaw lawm. Yog Tswv Yexus los mus cawm sawv daws huv tib si, nws los pab cawm peb cov uas txom nyem thiab los tso txhua tus tswv ua ke ua dab tau dab qhev tau tim txoj kev ua toj ua qhev, thiab Tswv Yexus los rub txhua tus kom tim txoj kev txhaum qhev los ua neeg zoo. Peb nco ntsoov tias peb twb los kawm ob lub txiv ua ntej hais txog peb noob neej tau plam Vajtswv, es peb tau mus ua kev txhaum qhev. Txoj kev txhaum qhev tag nrho mus ua txoj kev tuag. Loos tshooj 6 nqe 23, peb twb los kawm ib lub txiv los lawm hais tias nuj nqes kev txhaum tau dhau mus ua kev tuag, tiam sis txoj koob hmoov uas Vajtswv pub yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas los ntawm Yexus Khetos los. Qhov ntawd yog qhov uas peb tau txais. Kom peb nco ntsoov tias qhov ntawd qhov koob hmoov uas peb tau txais, txoj koob hmoov uas Tswv Yexus los pub rau peb. Txoj kev kaj siab no mas muab peb xwm tso peb dim ntawm txoj kev ua toj ua qhev los mus tau txoj sia. Vajtswv txoj lus hais ib qho ntxiv hais tias Vajtswv tus tub thib ib uas yog Adas tau los mus noj tsob txiv ntoo coj kev ploj kev tuag rau peb lub neej. Tab sis Vajtswv Leej Tub uas Vajtswv hlub uas yog Tswv Yexus los tus thib ob, yog los cawm peb dim ntawm txoj kev puas tsuaj. Qhov koob hmoov uas peb tau txais yog kev kaj siab, kev kaj siab rau peb sawv daws. Ib qho ntxiv mas kev kaj siab yog kho txhua tus ib muag kom rov pom kev tuaj. Nyob rau Lukas tshooj 4 nqe 18 mas nws hais no, thiab kho cov neeg dig muag kom rov pom kev, thiab tso cov uas raug kev tsim txom kom dim. Nws hais li ntawd, thaum kws Tswv Yexus pib ua dej num xwb, cov xib fwb tau caw nws mus qhuab qhia, nws qhia qhov ntawd rau peb sawv daws. Qhov ntawd qhov kws Tswv Yexus pab cov kws dig muag ntawm sab nqaij tawv lub sij hawm ntawd los Tswv Yexus pab ntau tus zoo. Peb pom tias pab ntau tus zoo. Qhov thib ob, Tswv Yexus pab peb cov kws dig muag ntawm sab ntsuj plig. Peb lub siab ruam, Vaj Lug Kub tias peb lub siab raug dab ntxwg nyoog muab taum tsis pom kev lawm. Peb tsis pom txoj kev tseeb, tab sis Tswv Yexus los mus qheb peb, qheb peb lub siab, mas peb thiaj pom qhov tseeb ntawd tawm tuaj. Qhov ntawd yog qhov koob hmoov kws peb yuav tsum ntseeg, ntseeg tau hais tias Tswv Yexus yog qheb peb lub siab. Kuv hais rau peb tias peb pab no tag nrho tsis muaj leej twg pom Vajtswv. Tsis muaj leej twg kov tau Vajtswv thiab kov tau Tswv Yexus, tab sis Tswv Yexus los qhib peb lub siab, es peb lub siab pom. Es ntiaj teb no luag lub siab pom Vajtswv thiab pom Tswv Yexus lawm es thiaj ntseeg, ntseeg qhov uas nyob rau hauv peb lub qee twg lossis hauv peb qhov muag tsis pom. Vim li cas peb yuav ntseeg tau yam uas peb qhov muag tsis pom? Yam ntawd yog Tswv Yexus los muab lub siab kws tsaus ntuj nti ntawm peb ntawd qhib lawm, qhib lawm peb thiaj pom qhov tseeb ntawd. Mas xav kom peb cov tswv cuab sawv daws xyoo 2021 no mus qhib koj lub siab. Nco ntsoov, Tswv Yexus twb los qhib peb lub siab lawm, tab sis saib peb puas kam qhib peb lub siab. Nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 3 nqe 20 mas Tswv Yexus hais tias, kuv khob na, kuv nyob sab nraud khob qhov rooj. Yog nej yog koj leej twg qhib qhov rooj mas kuv los rau hauv tus ntawd lub tsev. Tswv Yexus hais li ntawd nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 3 nqe 20 mas nws hais tias nws khob lub qhov rooj siab lawm. Tab sis tus yuav qhib mas kom koj thiab kuv peb qhib caw nws los nyob rau hauv. Hnub no yog hnub kws tsim nyog peb yuav los caw, peb caw txoj kev kaj siab los rau hauv ntiaj teb. Txoj kev kaj siab no nws muaj peev xwm los pab tau lub ntiaj teb thiab pab tau peb sawv daws. Qhov thib peb, kev kaj siab yog ib txoj kev hlub pub rau neej neeg. Yauhas tshooj 3 nqe 16, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg, nws thiaj txib nws tib leej tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nqe no yog nqe kws Vajtswv muab kev hlub rau peb. Vajtswv tus muaj txoj kev kaj siab. Vajtswv yog tus muaj kev kaj siab uas yog txoj kev hlub. Txoj kev hlub ntawd yog Vajtswv Leej Tub. Vajtswv Leej Tub ntawd tau yug los mus ua neeg. Tib neeg ntseeg mas tib neeg yuav dim. Ces hnub no peb los ntseeg lawm peb tau txais kev cawm dim los peb cov kwv tij sawv daws, peb tau txais kev cawm dim ntawm Vajtswv lawm no ces peb caw peb cia nws los nyob rau hauv peb. Peb ntseeg mus txog hnub kws tsis muaj peb, hnub kws tag peb txoj sia lawm, ces hnub ntawd peb mus txog txoj kev kaj siab. Txoj kev kaj siab no raws li Nyab Laj hais mas nws npau pum tag nrho rau sab kev ua neej nyob thiab sab kev peb txawm muaj sia ua neej nyob hauv rau lub ntiaj teb no, thiab nws coj peb mus rau thaum peb tso lub ntiaj teb no tseg lawm, los peb yuav mus txog txoj kev kaj siab ntawd. Nws muaj peev xwm mus rau ob lub, ib lub yog luag tias hiu hees, ib lub luag tias vu hees, nws mus coj peb mus rau ob qho ntawd. Peb nkag siab tau tias qhov no qhov tseem ceeb nyob rau hauv. Tshwj xeeb saib koj puas kam txais xwb, thiab peb ntseeg mus puas txog kawg. Peb yuav ntseeg kom mus txog hnub kawg, peb tau txais kev kaj siab. Nco ntsoov 2021 no mus, lub npe kws xyoo 2021 no nco ntsoov tias Tswv Yexus los ua koj kev kaj siab rau sawv daws lawm. Es qhib koj peb lub siab los mus txais tos thiab los ntseeg qhov ntawd, es peb ua lub neej kaj siab lug pub rau Tswv Yexus. Txoj kev kaj siab los ci rau lub ntiaj teb lawm, es tsim nyog peb sawv daws qhib siab thiab txais txoj kev kaj siab ntawd los nyob rau, es peb thov Vajtswv ua ke rau peb kev kawm Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj foom koob hmoov pub rau peb. Koob Tsheej 2020, lub npe qhia txog txoj kev kaj siab los rau ntiaj teb. Nyob rau peb cov lus Hmoob kuj hais tsis muaj ceem pes tsawg, tab sis peb mus xav rau lo lus Nyab Laj kws xwm peem a tso tseg phem. Qhov no yog qhov kws ib txoj kev ruaj siab ruaj khov kawg nkaus nyob rau hauv peb lub neej. Es koj foom koob hmoov rau peb, es peb ntseeg Tswv Yexus koj Leej Tub lawm, peb tau txais txoj kev ruaj khov lawm, peb tau txais txoj kev kaj siab lawm, es koj pab kom sawv daws mob siab rau ntseeg, es peb tau txais qhov pov haum zoo, tau txais yam khoom tseem ceeb, yam khoom muaj nqis, yam khoom pub dawb los ntawm koj Leej Tub Tswv Yexus. Es koj pab kom peb tsis txhob plam, es peb ua lub neej nyob rau hauv, es qhib peb lub qhov rooj siab caw koj Leej Tub Tswv Yexus los mus nyob, los mus pab peb sawv daws, thiab tso Vaj Ntsujplig los mus txhawb peb zog, es kom peb ntseeg mus txog hnub kws peb tau los ntsib koj. Es koj foom koob hmoov 2021 no kom peb cov ntseeg sawv daws mob siab ua peb lub neej kom tau ntsej tau muag, es peb muab koj txoj lus kws peb tau kawm tag los tso ntawm koj. Peb thov los ntawm Tswv Yexus lub npe ua zog. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb.